Estoy bien cerca de esta garza. A ver cuánto resiste estar. Se fue. Se fue. A ver quién de mis amigos se acuerda de este animalito. ¿Cómo respóndeme? Maleducado, miren que le da la espalda. Este es yo no sé cómo le dicen en su tierra. Aquí le decimos ¿cómo le dicen en Trujillo? Dijo el hermano. Chumpipe, pavo, turqui, guajolote, ¿cómo le dicen en su tierra? Ahí está el famoso chumpo del sur, pero este es trujillano.